Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ awˬ ha baꞈ ve hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ คณะรัฐมนตรี jiˬ daꞈ leh jiˬ cheˆ taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve aꞈ awˬ ha baꞈ taˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ leh jiˬ cheˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ จังหวัด le le, kanˉ teˇ yanˇ le le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ha baꞈ ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o, liꞈ teˇ hpaˍ lehˬ 9 ha pa htaˇ tawˆ la leh 10 ha pa htaˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ awˬ ha baꞈ ve chi htaꞈ taˍ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ maˇ taˆ heꞈ kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ lawˬ ve maw jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ i jaˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ leh jiˬ cha maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ ve lehˬ, 10 ha pa htaˇ law k'o, ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ awˬ ha baꞈ ve htaꞈ g'a taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ข้าราชการ teˇ hpaˍ, a cuˇ yaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi 5 ha pa htaˇ taˍ taˆ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, 10 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ teˇ nyi ve aꞈ awˬ ha baꞈ ve kanˉ teˇ yanˇ le le te leh le teˇ kaˬ le le hk'a shuˍ ehˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui kanˉ ga caˇ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve paw liˍ meh liˍ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'awꞈ hk'aˇ ve aˬ, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ chi ma ma hk'a shuˍ ehˍ taˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ chi teˇ hpaˍ maˇ taˆ ve maw jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu a ve, kanˉ hk'a tehˬ a ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw, คณะรัฐมนตรี jiˬ daꞈ leh jiˬ chiˆ haw daꞈ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, 9 ha pa taˍ leh 10 ha pa htaˇ law k'o, ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ awˬ ha baꞈ ve aꞈ taˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ leh chi teˇ hkui g'a ve g'aˇ hpuˇ teˇ hpaˍ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ taˆ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˍ maˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ taˆ laˇ ve k'o daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ taˆ law k'o lehˬ, naˍ maˇ maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ, le hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ lawꞈ ve awˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ. Jeˬ law k'o, le chaˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ hk'awꞈ shehˍ piˇ le taˇ k'awꞈ te htehꞈ. Jeˬ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, jeˬ taˇ k'awꞈ te cha mehˍ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ jeˬ cha ve lehˬ, nga e ve awˬ lawn maˇ heˆ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jeˬ shehˍ peuˬ cawˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ leuˉ leuˉ taˍ ve 10 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu ca leh haꞈ shaˉ leh, teˇ nyi mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ g'a k'awꞈ gu ve ceˇ. Le chi kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ awˬ ha baꞈ ve 10 ha pa 2567 hk'awꞈ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Na leh awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve dawˇ ve law k'o, awˬ bon te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.